populaire, à ta langue dont tu es devenu un très fin connaisseur, et à ton pays, la Bretagne, fidèle toujours à la dignité des pauvres. Toujours tu as été engagé dans les combats de la liberté. Liberté pour nos langues, grand combat de ta vie, les langues des pauvres gens. Les détruire, c'est abattre leurs chaumières et les ensevelir sous les décombres. En quoi la reconnaissance de ces langues menacerait-elle la République? En quoi une régionalisation ambitieuse, basée sur un territoire intégrant à la Loire-Atlantique, serait-elle un risque? Les difficultés à faire ratifier la Charte européenne des langues minoritaires, les résistances à une décentralisation énergique, les freins à l'enseignement des langues, tout cela te semblait digne d'un pays qui se crispe et qui n'avance plus au rythme de son temps. Tu étais breton, passionnément. Tu étais français, pleinement. Tu étais européen, comme une évidence. Et tu étais en humanité, en fraternité, avec les autres peuples de la terre. Tu étais chanteur, tu étais homosexuel, tu étais un être humain, comme des milliards d'autres. Tu étais pluriel. La modernité, c'est la diversité, être d'ici et du monde. Et dans le sillage des mille maçons, l'humanisme, dans un monde globalisé, c'est la rencontre, la relation, c'est l'autre, accepté. Citons Armand Robin, ce grand poète libertaire de Bretagne. Je ne suis pas breton, français, letton, chinois, anglais. Je suis à la fois tout cela. Je suis homme universel et général du monde entier. Elle est là, ta Bretagne, petite musique du bout du monde et promesse d'immortalité. C'est à des gens comme toi, Yann Fange, artistes et citoyens, que nous le devons. Mais il y a autre chose encore. Rien ne passe, après tout, si ce n'est le passant, nous disait Aragon. Oui, il y aura toujours un couple frémissant, pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout, si ce n'est le passant. Passant, tu l'as été, comme nous tous. Un passant qui a passé un trop court moment sur la terre en chantant. Mais tu étais un passeur aussi, un passant qui passe le témoin de l'histoire, ce témoin qu'il a reçu de ses maîtres, avant d'être maître à son tour. Tu as été un maillon d'une longue chaîne. La transmission a été pour toi une très grande affaire. Les chants populaires ont traversé les siècles. Tu les as reçus, tu les as enseignés. Tu as eu des élèves nombreux. Avec eux, tu as été exigeant et bienveillant à la fois. Et ces chants, reçus jadis, prospéreront demain, loin, dans le siècle nouveau. Ta dernière semaine au pays des vivants a été une longue agonie à Tréméven, dans ta maison. Les 4 saisons s'y étaient donné rendez-vous. Le lundi, au soleil de l'été, tu chantais ruonnant alors que les bourgeons souriaient au printemps. Un mardi sous la pluie et le vent de l'hiver, Gouan bépré, avant que n'arrive l'automne. Les 4 saisons, elles étaient là, pour saluer un prince du pays, en partance pour l'au-delà, et s'incliner devant lui. Un prince accompagné par un magnifique cortège de présence, de chaleur, d'amour et d'affection, de chant, de musique et de silence aussi. Jérôme, bien sûr, à l'amour et au courage indicibles. Anne, Patricia, si admirable. Philippe, la vigie attentionnée.
Et puis, tes disciples. Une jeunesse de Bretagne. Les bourgeons du printemps qui vient. Jamais encore je n'avais ressenti avec une telle force le sens profond d'une expression de Yeats qui estimait, parlant des Pâques irlandaises, qu'une terrible beauté était née, une terrible beauté, terrible comme l'effroi qui lundi nappait ton visage quand ton regard apeuré appelait à l'aide et que ta main crispée tentait d'agripper un filet de vie. Mais beauté, oui, beauté, inouïe beauté, quand tes amis, tes disciples, tes musiciens te caressaient les tempes ou le crâne, les épaules, les mains ou les pieds, afin d'éponger tes souffrances. Terrible beauté que cet extraordinaire amour, ce concentré d'affection et de respect, luttant contre ta douleur. Ta maison orange, au bout de son allée, au bout de ton chemin, devenait havre de bonté. Une scène primitive s'y jouait, une longue et lente veillée d'une terrible beauté, dans une éblouissante et bienveillante fraternité. Et samedi, tu étais apaisé, Yanfanche, apaisé et rassuré. C'est sur une mer calme, à la houle légère, que tu es parti vers l'autre rive, vers les marais de Yeunélès. À l'aube de son grand voyage vers l'au-delà, ton maître, Albert Bolloré, te regardant de son regard bleu perçant, avait prononcé ces mots: Galareonge tago rezek de zoré. Ils peuvent attacher leurs chevaux au tien. Tu as parfaitement mené l'attelage, Yanfanche, et tu peux être tranquille aujourd'hui. Tu as formé une belle génération de chanteurs. Ils sauront faire honneur à celui qu'ils considèrent comme leur maître. C'est auprès d'eux maintenant que d'autres, plus jeunes encore, vont venir attacher leurs chevaux. Grâce à cette chaîne, la Bretagne ne cessera d'être la Bretagne. Et les vents de l'arrêt chanteront longtemps tes complaintes, Yanfanche Kemener. Tu peux rejoindre maintenant ta maman qui t'aimait tant. L'entends-tu? Écoute.